E ta un tiki diferente. Benta wise bo por compar'é mas o menos cu aña pasá. Caya Grandi mes ta contento di wak asina hopi hende den caya. Awor ki nan atardi sol a baha bo ta haya hendenan ta canando. Dus si bon el a bay el a bay relativamente bon. Compará cu e aña con bo ta sinti e dia di awe a perform y compará cu otro añanan bo ta wak un verschil? Si bon bo ta wak un verschil. E producto cu ta wordo pidi no ta mesun producto bo ta nos mes ta tin special 75 florin riba riba sapato hende ta buscando e tipo di mercancianan mas barata. No bon e ta e ta e ta awe ta ta bon compara cu aña pasa mas o menos mesun cos pero nos a nos a expect un tiki mas dus mi ta kere den caya nos mester un tiki mas empuhe of algo asina pa hendenan bin bin den caya. Bo ta sinti cu tin retonan tambe cu locual ta e economia mundial unda tin hasta reto pa locual ta e global supply chain. Esaki ta algo cu tambe tin bo preocupacion? Bo sta logra haya inventario? No, definitivamente. Ami mes tin dos container cu ta pega. Hopefully mi por purba di wak si nan ta yega ainda pa e fin di aña akinan. Nos tin shortage di producto mundialmente. Nike mes tin shortage di producto pasobra Vietnam ta ta cera pa dies siman. Dus tur esey ta haci cu bo no tin e mercancia corecto pa Black Friday por ta, bo bo tin shortage di producto, dus bo tin containersnan cu ta mas caro, dus tin yen di reto. E aña akinan ta un aña cu nos ta sinti y awor a cunsa, dus bo tin december ta bin aden ainda cu ami ta bisa tur hende cumpra, cunsa cumpra di trempan pasobra tin shortage. Dus. Sa con potré di baha e prijsnan? E placa rendime fenomenal. Si, hopi mes. Y e descuentonan ta tremendo. Hopi bon, bale la pena. Bo ta kere la mester haci otro kisas? Claro cu si, pa wak si economia lo por bira mas miho. E ta importante pa shop den playa? Claro cu si, pasobra el a bira mane bo bo wak. E caya bira asina morto, awe nos a bira, awe nos a, awe nos ta contento di wak e hende ariba caya. Y bo ta sinti cu bo tin cen pa cumpra si? Hopi feliz. Ya mester traha pa por cumpra dushi, bo comprende? Y si tin benta tin trabou. Bueno, la verdad, primero que todo, como todos los años, agradecido con la gente local de Aruba. Gracias a Dios, eh, no me puedo quejar. Nosotros siempre estamos compitiendo con precios, trayendo siempre mercancía nueva y gracias a Dios no me puedo quejar. Ha ido muy bien el año pasado comparado con este año, estamos casi a lo mismo, teniendo en cuenta que siempre hemos estado en esos últimos 2 años con pandemia. Para lo cual es la, también la demanda de los productos, ¿usted siente que hay una variación? ¿La gente está buscando algo más barato o está comprando cosas ya más caras? ¿Siente que la gente está buscando maneras de economizar? Definitivamente me tocó cambiar mucho los precios, teniendo en cuenta que también los precios, el flete ha subido mucho este año. Sí tuvimos que cambiar los precios, la gente está buscando mucho, muchas cosas más económicas. Es por la cual tuvimos que cambiar un poquito los precios y tal para adaptarnos al mercado de hoy. Hay retos para usted tener su negocio acá en las calles grandes, me imagino, para poder surpasarlos y seguir en pie el siguiente año venidero. Eso sí, quiero que toda la gente local que sepa y los turistas que nos estén viendo, estamos haciendo las cosas, estamos haciendo magia para traer mercancía y para mantener estos precios. Nos está dando muy duro el comercio a nosotros por el flete, la mercancía nos ha subido y los gastos siguen igual para nosotros. Y sin embargo, estamos tratando de mantener los precios como se puede, pero está muy difícil para nosotros y eso espero que los clientes entiendan eso en algún momento. ¿Qué es la expectativa quizás para el otro año? Para el otro año esperemos que se mejore. Hoy tuvimos noticia con lo de la nueva variante de COVID que salió en South Africa y esperemos que pueda parar todo eso y no nos afecte ahorita para fin de diciembre, por lo menos que podamos darle duro al trabajo. Gracias a ustedes. Con bo a wak e Black Friday di aña aki? Hopi, hopi bon. Mi ta pensa cu ta tremendo. Tremendo pasobra tin hopi descuento. E ta accesible pa e e publico. E placa a rindi señora? A rindi mi masha bon. Kico tur bo a cumpra? Awo aki mi ta compra no hopi pasobra tin hopi hende paden nos tin ke haci lihe bo ta comprende pero tin hopi rebaha. Ki baha kico bo ta buscando kico ta e bargain e descuento perfecto pa bo? E descuento perfecto ta un 50% tin 60 tin 30 depende de e ta masha bon. E ta importante pa cumpra den Caya Grande? Por supuesto que si. Porque e ta e ta mas economico que bai na nor e ta pa e pueblo mes.